replacing an inner and outer drive shaft. To replace the drive shaft, the wheel must have enough ground clearance so that you can work correctly. Remove the wheel. Remove the drive shaft cotter pin. Before removing the drive shaft nut, have someone press on the brake pedal to block the wheel. Pour bloquer la transmission, à l'aide d'une clé à douille de 32, vous pouvez dès à présent undo and remove the drive shaft nut. À l'aide d'un cliquet et d'une douille de 14, desserrez undo the supporting bolts for the inner drive shaft. Release the brake pedal to free the wheel. Rotate the wheel half a turn. Demandez à la personne qui vous aide. Have the second person push down again on the brake pedal. Vous pouvez maintenant enlever. You can now remove all the bolts. Après avoir déposé toutes les vis de fixation du cardan côté boîte, once all the bolts have been removed, screw the outer drive shaft nut into place. Afin de taper avec hit the nut with the handle of a hammer to loosen the outer drive shaft. Undo and remove the drive shaft nut. Pour sortir votre cardan, push the outer drive shaft towards the inner drive shaft so that the outer one slides into the inner one. Afin de dégager de son logement, orientez. Pivot the drive shaft head outwards. You can now remove the drive shaft. To replace the inner and outer drive shafts, you will need an outer drive shaft, an inner drive shaft, a central gator and its fixings. You may want to change the cotter pin. Grease the end of the drive shaft afin de faciliter le passage de votre soufflet de coulisseau. Positionnez votre soufflet. Center the narrowest hole of the gator over the shaft. Côté arbre. Centrez bien votre soufflet sur l'arbre et faites glisser. Pull down gently on the gator until it arrives at the narrowest point of the shaft. Sur la partie étroite de l'arbre. Et remontez-le. Then push it back upwards until the lip comes out. Votre soufflet est en place. Your gator is in place. Retirez votre cardan côté roue de l'étau. Push the gator along the drive shaft as far as possible. Dans un premier temps, lightly grease the splines. Vos cannelures. Graissez également vos cannelures. Grease the inner drive shaft splines. Vous pouvez enclencher maintenant. Insert one shaft inside the other. Une fois les deux demi-cardans clenchés, pull the gator forward and ensure the inner drive shaft is correctly inserted. Côté boîte. Vérifiez bien qu'il arrive dans sa gorge. Mettre en place now fix the gator in place. Do not forget that it is fixed only on the inner drive shaft side. Puisqu'il doit être libre sur la partie étroite. Pour serrer votre collier, utilisez une pince multiprise. Et rabattez le linguet. Votre collier est en place. Vous pouvez dès à présent rabattre du rebord d'arrêt. Votre ensemble est prêt à être monté. Et avant toute chose, before mounting the drive shafts, grease the outer drive shaft splines and hub. Avant de remonter votre cardan, pensez à bien graisser les cannelures de votre flasque. Positionnez votre cardan sur les deux. Position the drive shaft using the two bolts. Screw on the two nuts without tightening them for the moment. This will help to keep the drive shaft in place. Comprimez au maximum. Compress the inner and outer drive shafts. Pivot the outer drive shaft towards the hub. Vers la flasque. Vous pouvez maintenant. Insert the outer drive shaft into the hub and screw into place the drive shaft nut.
Tighten it, but not too tightly for the moment. Il est impératif de remonter les vis de votre cardan côté droit. Apply thread locking compound to the inner drive shaft bolts. Pour éviter tout desserrage intempestif. N'oubliez pas de mettre du frein filet sur les filetages des goujons. Vous pouvez à présent you can now tighten all the nuts and bolts. Toutes les vis et les écrous. The torque value for the inner drive shaft nuts and bolts is 6 kg. Munissez-vous d'une clé dynamométrique. With a torque wrench, make a first pass using a star pattern and apply a torque value of 3 kg. La première passe de serrage. Now make a second pass with a torque value of 6 kg. De serrage à 6 kg. La deuxième passe à 6 kg est effectuée. We can now tighten the outer drive shaft nut. Attention, le constructeur préconise attention, un de serrage the manufacturer recommend a torque value between 35 and 40 deca-newton meter. Prenez-la. Sinon, utilisez une clé avec une douille de 32 et une rallonge et procédez à un serrage énergique. Après avoir effectué le serrage, vérifiez l'alignement. Once the nut tightened, make sure that a groove in the nut is lined up with the hole in the hub to allow the passage of the cotter pin. Afin de glisser la goupille d'arrêt. Bend the ends of the cotter pin around the drive shaft nut. Replier la goupille sur l'écrou. Le cardan est en place. Now that the drive shaft is in place, we will grease the gaiter. Enclencher son embout sur le graisseur. Pump 4 to 5 times. 4 à 5 coups, pas plus. You can now mount the wheel. Au remontage de la roue. Safe driving.